ИйслагӀа цо даь долаш дола къа да: التصدق بأرذل الأموال وشرها ومكروه. ДӀа гӀурба де, сагӀа дӀале оалаш ха малагӀа деннад цо? Ший юстара даьха хьашкаш а, ца эшаш дикагӀдар шийна дина запас дӀа а оттадеш. Ер хаьдда хьона шарӀо хьарам даь деце а, талха бурилг из боаца а боацаш, из буртилг бола а болаш, цох жура а хьоар хьадаккха йиш мел йолаш хана закат дӀаденнарг ва хьо, ну, денна тӀа кӀалхарвала хьо. Но амма бакъда бусалба сага оамал яц из, пайхамара оамал яц из. ДикагӀдар дала гӀерта веза хьо. КъабиловгӀа, ХӀабиловгӀа эггара дикагӀа болаш бола барзкъа, ший кхебаь болаш бола кабан бар, хьа укхо ший юстара даьха кӀадан дар, иштта ма хилалахь хьо, йоах Дала, хьал мо оамал я хьона, цо яь йолаш я. ХӀана? Дунен сутара ва хьо, значит. Ма хила дунен сутара, йоах Дала. ТӀаккха цхьаькха Даьла оагӀорахьара дика кхоачаш дац цо. Къуръан чу Дала йоах, أستعيذ بالله: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Даьла оагӀорахьара из дукха дика хьакхоачаргдац, из дика хӀама даьд яхаш вола дика къонах яха дарже дӀакхоачаргвац хьо, Ӏа сагӀа луш хана хьайна эггара дукхагӀа дезаш дола хӀамаш Ӏа сагӀа хинна ца теле. Ер аят дессача хана Элчан асхьабех цхьа саг хиннав, цо аьннад: يا رسول الله, дӀа цу аьлеча уллаш йола са хурмай беш, цул сона дукхагӀа, цул са бочагӀа, цул дукхагӀа аз рузкъа дӀатӀатта хурмай беш яц. ЧӀоагӀа хоза хурмай беш хиннай Мадинате. Хьо раьза волча метташка из беш дӀаяхийталда Даьла Элча, хьайкхас тахан дийнахьа денз царна. Аз бусалба наха сагӀа хинна ялар. Иштта хиннаб. Ӏа доссашехь цу мажлисе хьалгӀатта, из да цо ийдеза, я Расул, йист хинна мегаргва, хьажал, иштта йоах да, хьал аз иштта ду, вий со дика къонах, ва хьо дика къонах, аха, яхаш, иштта хиннаб Элчан асхьабаш. ТӀаккха цхьаькха аятагахь йоах Дала: ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. Хьажал, оаш сагӀа дӀалу хай, мугӀа даре, талхаре, шира даре, тела ма гӀерталахь, из хьаэцар вараш хьехалча, цхьа ца воалаш ийдергдар кхы Ӏа, цхьа хьаяллалца дӀакъоастадар сагӀа дан тела, ийдергдар Ӏа хьайоах цар. Цудухьа хьайна хьалуш дар мишта далаш дика хет хьожа а хьожаш, вал из морг хила тела дӀа а ухаш мискача наха, йоах хьога Дала.